Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Соьлжа-ГӀалахь СИЗО еттарна бехк зуламан гӀуллакх доло дуьхьал хиларх, Нохчийчохь хӀусамехь гӀийла латторне дерг. Кадырова Ӏайшат вице-премьер, мехкан халкъан артист ю. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 31-чу подкастехь. Даханчу кӀиран чохь Нохчийчохь хиллачу коьртачу хиламех дуьйцур ду ас, Эрсанов Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, тхо дӀадуьйло. Нохчийчуьра талламан комитетан урхалло зуьйр ду лаьцна латточу Журавель Никитин еттар. Къуръан дагийна цо аьлла бехке вина лаьцна ву иза Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО. Цунна йиттира мехкан куьйгалхочун 15 шо долчу кӀанта Кадыров Адама. Меттигера полици дуьхьал хилира оцу хьокъехь бехк зуламан гӀуллакх доло, Кадыровн кӀентан шераш бахьана долуш. Йиттина яьлла Соьлжа-ГӀаларчу полицин номер цхьаъ йолчу декъе дӀахаийтира марсхьокху беттан 18-чохь аьлла ду Нохчийчуьра талламан комитетан урхаллин жоьпехь. Массарна а цунах лаьцна гӀараделира цул ши де хьалха марсхьокху беттан 16-чохь. ХӀетахь Журавела ша дийцина хиллера Нохчийчуьра адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал винчу Салтаев Мансуре. Талламан комитето дӀахьош болу процессуалан таллам бар шаьш шайна тӀелаьцна аьлла жоьпехь дӀахьедира Нохчийчуьра прокуратуро. Оцу юкъанна цхьана а кехат тӀехь хьахийна вац мехкан урхалхочун кӀант. Цо лаьцначунна йиттина хиларх ша Кадыров Рамзана а бакъдинчехь. Шен кӀантах дозалла до ша аьлла, еттачу хенахь дӀаяздина видео яржийра цо. Карладоккху, 24 шо долу Журавель Никита аннекси йинчу ГӀирмера вахархо ву. Стигалкъекъа баттахь и лецира Волгоградера маьждигна хьалха Къуръан дагийна аьлла. Цигахь юург дӀасакхоьхьуш болх беш вара иза. Талламан версица, Журавела Къуръан дагийна хилла Украинан кхерамзаллин урхаллина тӀедилларца шена 10 эзар сом лур ду аьлча. Ницкъахоша дӀахьедина, Журавель бехк тӀелаьцна, иштта ша СБУ-н леррина тӀеман гӀишлойн суьрташ дохуш вара аьлла. Билггал дуьйцург хӀун ду, мича буха тӀехь гӀуллакхаш вовшахтоьхна хууш дац лаьцначо аьллачул совнах. Кху кӀирнахь хиира Журавель Никитин дов хаттар Соьлжа-ГӀаларчу Висаитовн кӀоштан кхеле дӀакхачийна аьлла. Медиазона хьосто кхелан сайта тӀетевжина хаам бо Журавельна бехкаш дахкарх Делах тешачийн дог-ойла сийсазъярна а, динца болчу цабезамца харцахьа леларна а. Оцу юкъанна бехк буьллуш бухе эцча Къуръан дагош яьккхинчу видео тӀехь гуш ду Волгоградера маьждигна генахь акци дӀаяьхьна хилар. ГӀадужу-беттан 9-чохь хир йолуш ю кхелан хьалхара кхеташо. Йоккха гӀовгӀа иккхина пачхьалкхан структураша и тергамза дитинчу юккъехула. Къуръан дагийна аьлла лаьцначу Волгоградера Журавель Никитин СИЗО йиттинчу Нохчийчоьнан урхалхочун 15 шо долчу кӀентан Кадыров Адаман Кадыров Дустум аккаунт дӀакъевлина Инстаграмо. Хьалхо Кадыров жимах волчо шен агӀоне хӀоттийнера герз карахь суьрташ, ткъа Журавельна тӀелеташ яьккхина видео гӀараяьллачул тӀаьхьа пост хӀоттийнера цо. Хьайна ма-тов эладиташ дийца, соьца гамо а хилийта, сох хьега, суна ле. Амма вайшинна хууш ма дуй, суна тӀекхаьчча безамехь къежар ма ву хьо суна. Шен аккаунтана блок тохар хаийтира ша Адама. Шен керлачу агӀонехь Инстаграмо бинчу хааман скриншот хӀоттийра цо. Цу тӀехь боху, 180 денна цуьнан агӀо дӀакъевлина шаьш, цо юкъараллин низамаш ца лардарна. Кадыровн кӀанта цкъачунна цхьа сурт бен хӀоттийна дац. Цу тӀехь ши автомат ю цуьнан карахь, яздина: «Цхьа гӀулчаш хьалха». Нохчийчохь доьзалехь ницкъ бора шена аьлла цӀера еттачу Мусаева Эльзас ша ма леха аьлла. Я не убегала из дома из-за того, что меня все видят. Жинаш лаьцнера я оцу кепара цхьана бахьанех со цӀера еддера бохург бакъ дац. Бахьана доккха дара. Суна хетарехь, дуккха а нах кхеташ бу, ден цӀара цхьа а йоӀ йодур яц цхьа бахьана доцуш. Ткъа сан бахьана дара. Сан дахарх, могушаллех хьакхалу бахьанаш дара уьш. Относительно моей жизни и смерти. ЦӀера дӀаяханчу цо орца даьхнера бакъоларъярхошка шен дахарна, могушаллина кхерам бу аьлла. Кху аьхка Эльза нуьцкъаш Нохчийчу дӀайигира Бишкекера, хаам бо Марем юкъаралло. И лачкъор бахьана дара шен дас, девашас кхерамаш тийсарх цо полице дӀахаийтар. Бакъоларъярхоша дӀахьедо, цкъачунна цунах лаьцна ма-дарра дийца йиш яц шайн, амма кийча ду полицин тоьшаллаш дала цунна билггал кхерамаш латтарх аьлла. Мусаева Эльза Нохчийчуьра дӀаяханчул тӀаьхьа и лоьхуш хиларх гезгмашин беттан 29-чохь хаам баьржира бейнарш лоьхучу Лиза Алерт форумехь, ткъа де буьйса даьллачул тӀаьхьа лоьхучуьра дӀаяьккхира иза. Делахь Мусаева цӀера ядарх информаци гучуелира Ӏедалхошкахь йолчу Инстаграм-аккаунташкахь, пабликашкахь. Постехь йитинчу комментарешкахь яздора, еддарг кхетам чохь хилла хир яц, жинаш чудоьлла хир ду цунна бохуш. Марем боламо билгалдоккху, Мусаевн цхьана а кепара психикаца проблемаш яц, цӀера ца яьлча денъян да иза аьлла. ГӀаддайначу хьолехь нисвелча, ша цхьаъ бен боцу некъ бу цӀера вадар бохуш дуьйцу доьзалехь ницкъ бечарна гӀо латточу «Насилию нет» центран пиар-менеджеро Арнаутова Юлияс. В этих ситуациях логично было бы получать Ишттачу хьелашкахь гӀолехь хир дара бакъонан гӀо кхаьчча, амма вайн махкахь, цхьана Кавказан регионашкахь хилла ца Ӏаш, йолу пачхьалкхехь тӀеэцна низам дац доьзалехь ницкъ барна дуьхьал. Цундела, нагахь санна вайна туьйсуш кхерамаш белахь, цхьана а кепара зударий Ӏалашбан бакъонан гӀирсаш боцуш бу. Нагахь санна ницкъ бинехь, тоьхна Ӏоьттина меттиг хилахь, иза административан низам дохор санна лоруш ду, 5000 сом гӀуда охьадилличхьана бехкалара волуьйту стаг. ТӀехула тӀе иза а ду доьзал ахчан тӀера дӀалуш, оцу гӀело латточо цу доьзална эшам беш. Кавказан регионех дерг аьлча, цигарчу зударшна гӀо дан къаьсттина хала хуьлу, цигахь шатайпа лелаш низамаш хиларна. Масала, Нохчийчохь цхьа интересе хӀума ду арахьарчу мехкашкахь лелачу паспорташца. Зудаберан паспорт ца доккху, церан чуьра божарех цхьаммо кехатца пурба ца деллехь. И бохург ду, доьзалехь цунна тӀехь латтош контроль ю. Дегара-ненера бакъо йоцуш, дозанал араяла йиш яц цуьнан паспорт эца таро ца хиларна. Паспорт элементарно. Мусаева Эльзица хилларг оцу кепара нислучу цхьамогӀа цӀера идарх ду. Кху аьхка бертаза Нохчийчу юкъагира Сулейманова Седа. Ша сий лардеш гергарчара ерна кхоьруш, цӀера араяьлла хиллера иза. Ткъа гӀелонехь едда Исмаилова Селима Внуково аэропортехь лаьцна кадыровхошка дӀаелира. Къилбаседа Кавказехь доьзалехь ницкъ бар кест-кеста хуьлуш хӀума ду билгалдоккху бакъоларъярхоша. Полицино даим санна оцу кепара хилларг тергамза дуьту я мелхо а гӀо до гӀело латточарна. Оцу юкъана Нохчийчохь зударийн бакъонашкахула кхеташонан декъашхой вовшахтоьхна. Цу юкъера бархӀ декъашхошлахь цхьа зуда ю. Регионан куьйгалхочун йоӀ Кадырова Ӏайшат. Культуран министр, мехкан урхалхочун 24 шо долу йоккхайолу йоӀ Кадырова Ӏайшат премьер-министран гӀовс хӀоттийна регионехь. Социалан блоках жоп лур ду аьлла дӀахьедина цуьнан дас. Оцу дарже и хӀоттор хила йиш йоцург ду олийла дац. Регионехь коьрта дарж дӀалаьцнарг мехкан урхалхочун гергара нах, цунна гонерчу нехан гергарнаш а бу. Иштта Кадыровс шен йоӀана Ӏайшатана Нохчийчоьнан халкъан артист цӀе а елла. Цунна совгӀат дӀалучу барамехь цо дӀахьедина, цунах иллиалархо ца хилла дела, совгӀат дина ша аьлла. И цӀе мукъана ло ас цунна, элира Кадыровс. Республикехь адамийн бакъонаш хьешарна, Украинана дуьхьал болийначу тӀамна тӀелатарна Кадырова Ӏайшат, цуьнан да, кхиболу цуьнан гергара нах санна, Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Евробертан, Японин санкцийн тептаршка яздина. Махкахь культуран министр яра хӀинццалц схьа Кадырова Ӏайшат. Оцу дарже хаийнера цуьнан 22 шо долуш. Нохчийчохь лакхара дарж дӀалаьцна иштта Кадыровн кхиболчу гергара наха а. Пачхьалкхан куьйгаллехь бу цуьнан доьзал, йижарий, нуьцарий, йиша-вешин бераш, шичой, мехчой. Масала, Кадырова Ӏайшатан хӀусамда Мацуев Висхан кху аьхка республикан вице-премьер, юьртабахаман министр хӀоттийра. Нохчийчохь куьйгалхочо дарж дӀасадекъарх лаьцна иштта элира политолого Кутаев Руслана. Назначать своих родственников, своих близких, своих друзей. Кху заман Оьрсийчохь марздела хӀума ду шен гергара нах доттагӀийн даржашка балор. Ала догӀу, и кеп дуьххьара Къилбаседа Кавказехь я Нохчийчохь юкъаяьккхина яц. Москвахь, Кремлехь, Путин лакхара меттиг шен «Озеро» кооперативан декъашхошна дӀасалуш, хӀетахь доладелла хӀума ду. Кавказехь кхоьллина практика яц иза. Москвара схьаеана ю. Практика, не созданная на Кавказе. Ӏайшат вице-премьер хӀоттар нисделла Нохчийчоьнан урхалхо вон хьал долуш ву бохучу заманчохь, иштта Соьлжа-ГӀалара талламан изоляторехь Кадыровн кӀанта Къуръан дагийначунна тӀелатар динчу хенахь. Кадыров Рамзан кхетам чохь вац аьлла хаам бира гезгмашин баттахь Украинан талламхойн коьртачу урхалло, цхьамогӀа пачхьалкхан хаамийн гӀирсаша, иштта оппозицин «Нохчийн нийсо» телеграм-канало. Президентан Путин Владимиран пресс-секретарь Песков Дмитрий шозза а дуьхьал хилира Нохчийчоьнан урхалхочун могушаллех журналисташка дийца. Иштта Кадыровн каналехь видео яьржира. Цу тӀехь 15 шо долчу Кадыров Адама етташ ю Къуръан дагийна аьлла бехке вина чохь латточу Журавель Никитина. Аьхка йитташ, хӀинца гучуяьккхина видео, ша Кадыров Рамзанца видеозӀенехула къамел дира аьлла тележурналисто Собчак Ксенияс телеграм-канале хаам хӀоттора, эксперташна хетарехь, масала, Преображенский Ивана элира, Нохчийчоьнан куьйгалхо цомгуш ву бохучу хаамна тӀера тидам дӀабаккха дина хӀума ду аьлла. ТховкӀело яла рогӀера дуьхьало йина Польшин Ӏедалхоша ГӀалгӀайчуьра яхархочун Кодзоева Ракиятан, цуьнан деа берана. 2016-чу шарахь доьзал беддера Оьрсийчуьра Кодзоевн хӀусамда вийначул тӀаьхьа ницкъахой шайн коча баьхкича. Польшин Ӏедалхой тешна бу, нанна а, цуьнан берашна а Оьрсийчохь хӀинца кхерам бац аьлла. Кодзоев Изнаур гӀалгӀайн поэтан Кодзоев Ӏийсан кӀант ву. И вийра Несарахь 2005-чу шарахь Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаша леррина операци дӀахьочу заманчохь. ГӀалгӀайчуьра ГВД-н постана тӀелатар дина цо бохуш, бехке вора иза. Оцу гӀуллакхца а доьзна, Изнауран вешин Зеламхин колонехь даккха 24 шо туьйхира. Кодзоев вийначул тӀаьхьа экстремизмана дуьхьал латточу центран белхахоша кест-кеста хеттарш дан тӀекхойкхура цунах йиснарг. Бераш доьшуш школе а богӀура, дийцира Кодзоева Ракиата «Кавказский узел» хьасте. 2016-чу шеран гезгмашин баттахь цуьнан цхьадолу бераш 18 шаре девллачул тӀаьхьа Беларусе дӀаяхара иза, кхин а шо даьлча — Польше. Кодзоевх йисинчо бахарехь, 6 шо ду тховкӀело яккхий хьийза. Делахь официалан документаша билгалдаккхарца, Польшин Ӏедалхошна хетарехь, Оьрсийчохь цунна маьрша ду. ПхоьалгӀа шена дуьхьало яр къевсина Кодзоева Ракиата. И кхоьру, нагахь санна шена депортаци яхь, Оьрсийчоьнан ницкъахой юха а тӀаьхьабовларна. Кху кӀиранчохь хаийтира Нохчийчуьра вахархочунна Мовлаев Мансурна таӀзар кхайкхорах. Бишкекера кхело колонехь такха 6 бутт хан тоьхна цунна, цул тӀаьхьа шайн махкара ара а воккхуш, бакъо йоцуш шайн дозанехула сехьаваларна. Кхелехь шена тӀаьххьара дош делча, Мовлаевс аьлла: «10 шо кхузахь чохь а даккха а реза ву, сайн дахарна кхерам ца хилчахьана. Оьрсийчу дӀалахь, цунна кхерам бу». 27 шо долу Мовлаев Мансур тхэквондо спортан мастер ву. 2018-чу шарахь инженер болх беш вара иза «Чеченэнерго» компанехь. Цхьадолу зорбанаша, иштта нохчийн оппозиционераша а хаам барехь, 2020-чу шарахь 3 шо тоьхнера цунна меттигерчу Ӏедална критика ярна. Делахь муьлхачу артиклехула цунна таӀзар динера, кхелин сайта тӀехь оцу кепара бина сацам бац. Мовлаев хенал хьалха 2022-чу шарахь маьрша ваьккхира. Амма марсхьокху баттахь юха лачкъийра иза Нохчийчуьра Шелан кӀоштан ОВД-н белхахоша. Цхьайолчу къайлаха набахти чохь латтийнера Мовлаев, амма цуьнан кай елира къайлаха вада. ГӀиргӀазойчу кхечира иза карахь кехат доцуш, стохка дуьйна цигахь вара иза. Оьрсийчохь Мовлаевн лехамашка велла экстремизмехь гӀуллакх долош. Аша ладуьйгӀира кӀиранчохь Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамашка. Шаьш ладоьгӀначохь язло тхан агӀонашка, доьху лайк йиллар. Цо гӀо дийр ду подкастан тхоьга ладугӀурш алсам баха. Шуна леринара подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.